Televidente, laga nos pasa mesora pa nos informacion for di Aruba. Dia promé di yanüari di aña aki, Aruba a selebrá 35 aña di e status aparte. Mirando e situashon di e pandemia, no por a selebrá esaki manera debe ser. Ta bai konmemorá e fecha históriko aki sí ku un konferensia dia 23 di novèmber binidero ku e tema Aruba di nos tur. Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes ta amplia amplia riba e evento aki, pero tambe e ta amplia riba importancia di prensa pa gobernacion. E aña aki nos ta celebra 35 aña di status aparte y debi na Covid eigenlijk nos no por a echt celebra esaki durante e aña. Nos kier si prome cu aña finalisa organisa un conferencia y esaki lo tuma lugar djamars dia 23 di november. Y den cuadro di e conferencia aki 35 aña status aparte, Aruba ta di nos tur, esey ta e e titulo di e conferencia. Prome cu e conferencia nos a invita algun di e personanan cu a pasa den e lucha pa status aparte y a mira realisacion. Y awe, mi ta nos yama e antesala, e prome antesala a tuma lugar y nos a invita prensa. Miembronan di prensa cu tabata activo e tempo ey, pasobra prensa hunga un papel hopi importante den status aparte. Awe nos a tabata tin e honor di a ricibi señor Django Simons, señor Harry Cruz y señor Emil Kelkboom. Lamentablemente otro miembronan di prensa cu tabata activo e tempo no por a tabata tey awe, pero nos a spera cu nan por tey si dia di conferencia mes. Y mi mester bisa cu manera ora nos a puntra nan unda bosonan tabata ta dia den e tempo di Augustus Scur, anto manera Harry, Harry Cruz a bisa nos e tabata memey den tur e accion Hunto ku e sindikatonan, el a splika nos ku e tabata nobato e tempu i ta hopi preokupá kiko lo a pasa. Nos a puntra señor Django Simons, e tambe a bisa ku e tabata meimei di tur esnan ku ta manifestá ku su kámara, ainda el a bisa nos un kámara ruso ku por a saka hopi potrèt. I señor Emil Kelkboom a informá nos ku e tabata tras di mikrófono sintá na Radio Kelkboom i apesar ku e tempu manera nos tur sa koriente kai afó, e Radio Kelkboom tabata konosí semper ku maske koriente kai afó nan tei. I esakinan ta anekdotanan ku nos a papia ku nan ku nan a trese padilanti. Palabranan manera union ku tabata tin e tempu ei ku ta loke a tabata un di e e e un pilar ku a pone ku nos por a logra status aparte, determinashon. Nan a papia tambe di e papel importante ku eigenlijk e promé hotel na Aruba a hunga den e lucha pa nos status aparte. E komienso di e era turístiko pa Aruba i tambe refineria, ki papel importante eseinan tabata. Tambe nos a pidi nan awor aki nan duna nos nan perspektiva, kiko nan ta kere, nan a nos a papia di 35 aña status aparte, kiko nan ta kere nos tin ku pone atenshon riba dje n'e tempu nos dilanti. Un di e puntonan ku a bin padilanti ta enfoká riba e sostenibilidat. Aruba a desaroyá hopi, Aruba a desaroyá hopi lihé den 35 aña. Awor aki nana nos mester kontrolá e desaroyo i e kresementu ei pa no tin demasiado konstrukshon, protehá nos tera, protehá nos naturalesa i perkurá tambe ku nos ta sostenibel. Dus bai mas den agrikultura pa asina nos por sostené nos mes. Tambe nan a trese padilanti pa krea mas oportunidatnan pa nos hóbennan por desaroyá, oportunidatnan finansiero pa nan por studia, pa nan por karga e pais ki. I nan a enfoká tambe riba gobièrnu mester haña su fair share di belasting pa asina nos por keda para riba nos propio pianan. Mi a bisa tabata ta un mainta hopi agradabel den kual mi kolega Xiomara Maduro i ami nos a kombersá ku e tres personanan aki. Manera nos a bisa e antesala pa e konferensia di 35 aña Status Aparte. I asina ki televidente oyente nos yega e final di nos noticiero estelar pa awe, dia dieseis di november 2021. Un bia mas un felis dia di Sint Eustatius pa tur e habitantenan di Sint Eustatius i nan famianan ku ta rònt mundu. Kòrda despues di e noticiero estelar nos tin e documental interesante di e isla di Sint Eustatius pa bo pa loke ta trata nan democracia. Esaki ta Dutch Caribbean Television, ami, Meritza Haakmat, ku plaser mi a trese nos notisiero estelar pa bo awe. Abo oyente, abo tambe ku ta wak nos atraves di nos pagina sosial di Facebook i, kòrda bon, ora bo pèrdè kualke kos di nos notisiero, nos channel di YouTube tambe t'ei pa laga bo keda up to date pa e notisianan di ultimo ora di Dutch Caribbean Television. Pa mi un plaser, semper bai mi ta bisa bo, kuida I kòrda kuida esnan ku bo stima i ta stima bo. Te próksimo bia. Flow Curaçao a presentá e notisiero estelar di Dutch Caribbean TV.